Cuine. Gwyr gwyller yng nghi, ysbrat sy'n lihig sbierha, eisiau dy baile sy'n ach i, na caelwg chwng na henar. Diolch i gynlôn hyfog yn ir, sy'n ddyliwr ŵr ar lom o hiega, lun hi gres airo i grien, na gwrs y sir, diol hi greelta. Is as y gred haws y cwn, as y hocht gal, as y caef chorp, tje if yn les, dior y drwch, tje oed yn is, fasig fiera. Ach eich yn ei cwm ffyrciol, cart festa na cyn fiersa, calyn yn is yn creu yn at, sy'n ddiawdlig, calyn y hefocht. Cuine. Gwyr gwyller yng nghi, ysbrat sy'n lihig sbierha, eisiau dy baile sy'n ach i, na caelwg chwng na henar. Diolch i gynlôn hyfog yn ir, sy'n ddyliwr ŵr ar lom o hiega, lun hi gres airo i grien, na gwrs y sir, diol hi greelta. Is as y gred haws y cwn, as y hocht gal, as y caef chorp, tje if yn les, dior y drwch, tje oed yn is, fasig fiera. Ach eich yn ei cwm ffyrciol, cart festa na cyn fiersa, calyn yn is yn creu yn at, sy'n ddiawdlig, calyn y hefocht.